お客様にお知らせいたします。本日の鉄骨番長のご利用受付は、お並びいただいているお客様で終了いたしました。恐れ入りますが、他の営業中のアトラクションをお楽しみください。Attention, dear guests. We have reached the cutoff time for today's queue at Tekkatsu Bancho. We apologize for any inconvenience, and we invite you to enjoy other attractions that are currently open.